Perché mi stai curato? Cura te da solo no? Mantieni, mantieni Stavi vicino questo Allora! Te parole! Guarda che chiama i fratelli Abbiamo questa sensibilità del mouse Ah questo è il finale Male Malissimo Raga, una seconda controlla un attimo il mouse Vabbè possiamo entrare in ascensore? Tanto che fanno un partenino finchino non è vero Stire mouse, input sensibilità del mouse È già sta bassa Ah ah ah, stiamo a... chi è morto? Vabbè Ho fatto ho fatto Che fanno un gruppo solo o due gruppi? Un po' conviene per meno sensibilità Eh? Allora ci muoviamo tutti insieme Ci vuoi un po' più di tempo però... In caso che... Ci possiamo... Si perché se uno non ce la fa tempo L'altro viene preso e due sono andati Quello è il problema Stiamo insieme Allora dobbiamo spostare queste cose Stiamo a metterle là Vai Un po' più di tempo E due tocca a buttare Boomer, Boomer AIO Ma chi mi ha fregato la cosa? Ho preso io, ho preso io E' la mia E' la mia I got this one Come on, come on, come on Come on, come on Come on, come on Come on Come on No, sono in munizione qua We still need ten more Saliamo, saliamo Non abbiamo mai dei kit Oh Oh Questi stanno di qua Puttale giù queste eh Perché se buttano giù Là c'è stato qualcos'altro, si No, no, no Stiamo sempre tutti quanti Sì Stanno giochi Dov'è? Eh, lo sento Eh no, lo sento pure io, no Che parte sta? Vabbè, vabbè Non me ne faccio in giro Ciao Pia Buona Buona serata Ciao, ciao Ciao Tutti insieme Tutti insieme Tutti insieme Da poco o dovrebbero... Maledetto A quindale Maledetto Ma no, io mi faccio veramente il pane della vita Oh Pia 2 2 3 . 2 2 3 2 2 2 2 3 Pancessi Di Fischi 2 2 Menz� 2 2 Sì, sì! Questa sensibilità di merda! Cazzo! Sì! Eh, ce li dobbiamo... Ah, ma giuntiamo a sette tani! Ragazzi, andiamo per non passare più! Sì! Aspetta! Uno! E tu! Di là! Ok! Cazzo! Ma sopra non è buono! Sì, ho capito! Ma è meglio che se stanno... Tu che ci! Ehi! Raga vicino! Fa a controlla! Raga vicino! Raga vicino! Ma è vero che si è avuto! c'è un po' no Avete fatto esplodere qualcosa Natani Avete fatto esplodere Natani Eh, dove sta Va bene, fermi, fermi Tank Cazzo Dove sta sto tank Tutti giù, tutti giù Ottima Ottima Scendi scendi dalla scendi Oh gazzò Oh gazzò Oh gazzò Oh gazzò Oh gazzò E di modo sta carriola Ma capito Nei voil Te vi il tavolino dietro Della schiena Non mi potevo muo' No mi potevo muo' No mi potevo muo' Non mi potevo muo'